Asa si Raja Inda-inda, si Raja Indapati, na girgir manangi jala malo mangalapati, na pajujung-jujung pinggan di hos ni mata ni ari, na pasahat tonggo tu Debata Mulajadi. Didok ompunta na jolo i Debata Mulajadi, alai Debata Sitolu Sada ma tajou saonari. Asa artia mula ni ari, sipasada mula ni bulan, nunga jongjong hita martampak dison saonari, tangkas di bagas pangaramotion ni Tuhan. Asa tung manongtong pangaramotion ni Tuhan, sian na mamuhai manongai ro di mangujungi ulaonta on, tama ma tapasahat alualunta tu Tuhanta. Alani i amang pande nami, asa alualuhon damang ma jo tu Amanta Martua Debata. Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Debata Anak, Debata Tondi Parbadia, na tongtong mangalean mual na tio dohot habonaron di hita tinompana. Alualuhon damang ma. Mauliate ma amang pande nami, nunga dialualuhon ho tu Amanta Debata.